Lasi KAT News kelang rat atum aphan sitame, nelitum KAT News atum aphan sitame kardom nangchipiklo, kardom. Non neli thengno, mate ilitum kadokave rat athengno kedo lake inut kaprek kalilo, alangli APHLC meiphu, man kedo, alangli Sir J I Kathar, IAS retired, alangli lo. Si non alangli along nelitum nangkatebok pen kachingki kachethanji alamthe ke lapulo je non kevangji Assam Assembly election aputhak. Alanglitum asong lapen ke hala alliance kedoji lahai aputhak lapen ke election la kopi ahormu laso aputhak kali pisi nelitum alanglitum. Bang lasi sir, jasemet pet non la social media lapen ke kaprek kaprek la news along setame, birta along setame nelitum theklonglo je APHLC lapen ke Indian National Congress atum angbong la non kevangji Assam Assembly election along mane kacherap rappet pen election along kethur pen rappetji aputhak kachethan lahai alam nelitum theklonglo si bangso alam ko-an ahok nang than declare election. Laso alam la alliance alam abang ke nelitum kaningje ajir ding-olo lapen labangso Ohomia atum pu mitrota pu alliance mane pajirpo pule Karbi alam abang ke. Oi. Kapajirpo akam abang ke nelitum hala India bloc pu hedi. Acha. La kaselam ahut pen hala Congress atum pen lapen la opposition parties krepho do Assam angbong. Nelitum isi joint political parties, opposition political parties pu isi a-forum nelitum selamlo. Ahut ahut pen meeting ta dobomlo. Pen akam ta klembomlo. Lasi la non nelitum keklem alliance kapajirpo ke dak Karbi Anglong ke APHLC pen Congress henlo, la opposition atum kangtangnei, amatsi nelitum daksi non ke pajirpo thuronglo. Acha. Congress pen APHLC si. Lasi total ilitum hill district ke, a-district ke kethom do. Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao. Kalang. La kethom pen MLA a-constituency abang ke Haflong, mane Dima Hasao ke isivet Haflong a-constituency pusi kipu. Lapen Hamren abang ke lake hini pinchongdetlo, non ke Amri pulo, isi ke Rongkhang pulo. Lapen non lapu anatthu abang ke Howraghat dolo, Diphu dolo, Bokajan dolo. Oh. La kethom lapu abang ke, lasi throk do kadokave. Throk angbong pen nelitum chethan chethanlo je APHLC helo kangtangnei Diphu ke la opposition angbong ke, lapen Amri helo, Amri abang ke lake APHLC helo kangtangnei. Anpar ke Congress atum anta second position, third position si nangdun he alanglitum. Second kali, third position na MP, MLA, MP election ahut a-result langlote theklongpo. Acha. La amatsi la opposition group atum chingvailo, amat APHLC aphansi Diphu ke pidetlo. Anke neli methang amatsi dak a-candidate pulo. Lapen ke ha Amri abang ke Bikram Hanse aphansi pidetlo. Alangli chondom apot, alangli klemrok apot, amatsi thek ta thekser, amatsi alangliphan pidet le. Acha. Lapu ya. Amat lapen Congress atum abang ke Bokajan ke cheraidetlo, Congress a-candidate Roton Engti pulo, alangli amatsi president, Congress a-president, dak Karbi Anglong a-Congress president, alangli amatsi. Lapen hala West anatthu abang Augustine Tisso si, Enghi. Augustine Enghi si a-president, amatsi alangli si Rongkhang abang ke cheraidet la, ba alangliphansi pidet, lapu hodaidetlo. Lahelo alam. Amat Haflong abang dolang. Haflong abang ke nelitum APHLC amonit ta do, Haflong bar pu do. a leader, lapen ke hala Daniel Langthasa mata nelitum pen klem rapet titi. Acha, acha. Lapu le jo. Amatsi hadak abang ke nelitum APHLC ke chedandun ingtungdedetlo, seta chedan nangji pulote nelitum chedandundetpo pule he. Hadak nelitum a candidate do. Nomination ta pidundet ta theklo. Hala ba pidunji ne, papi pidundet ta thek nelitum hadak abang ke. Seta hala abang alliance pen angtan lo tangho kipu. Oi, oi. La apotsi hala dak abang alliance pen angtan lo pusi Congress atum ta kipu. Jan neli ke, neli ateng ke angtan pu kali pulo neli ke. Athema nelitum APHLC ke la district kethom si klem ke ante. Inglong district. Lason la alam abang ke. Seta lasi non Haflong abang ta komatsi kethurdunpo ma pu ke la abang ke. Non mata amen ke jongjedet bomlo. Oi. Lapen ako eson dak la Howraghat dolang. Howraghat abang ta lata MP election ahut abang ke nelitum APHLC atum si second position lo. Acha. Congress atum ke third position hala. Keprek ta, kacheprek ta dolang hedi. Lasi nelitum pulo hala Howraghat ta nelitum aphan APHLC aphansi pinangji pulo ya. Lasi nelitum abang ke hadak ke pulo ma, friendly contest le papadokok anang pusi neli Gaurav Gogoi akehai pen chingkilo. Alangli ta laso alam chinilo. Lasi nelitum hadak pithurdundetpo arokom lo, la Sar Kiri Rongphar aphan a candidate hadak. Acha, acha. Lason lasi alangli kachesik bomlo, nelitum kadokave alanglitum chesik bomlo, laso alam abang ke. La election ahut pen a result pen nangkebesi hadak abang ke nanglitum lo, hadak abang ke INC atum lo, laso kachipi lo hedi. Lapu pulo tangte mane nanglitum cherap rapet pen kehai pon pemeji aphan ta ladak abang isi avarsai thedung do, lapu alam le. Tangte sir, nanglitum lo la do la APHLC pen la. Lake symbol abang pitong ke hum hum. Nelitum anoksa abang ke, angthek abang ke, kesi si enbomlo. Apa, chu abatai pen. Mate aphrang ke torch lo. Beta torch ke abang ke komat ma nang Hira Soronia pulo ne pilo ne atum party chesengdet amat hala ke. Binong ke nelitum APHLC aphan nangpadingdar dunji aphan nangpisung dunji aphansi halatum ke klemlo he. Lake Bongo Sena, Bihar Sena atum akam lo hala abang ke. Halatum si nangklemdun lo la abang ke. Itum Karbi atum ke chini-o-e la yo alam la. Bidi kanglim akam me mati dai ke. Si bidi kanglim pensi latum klemlo. Non abang ta, non abang ke lake nelitum kesi si enbomlo, pen kesi si enjilang, pini ta. Oh, acha, acha, acha. La declare dak alam lo, Karbi Anglong arat do-an atum sitame labang ke, hala anoksa lo mate angthek lo mate lapu chini pon thule thotpo. Amat sir, election valang abang hedi, election Karbi Anglong lapen Dima Hasao arlo sitame la election kapathudun abang ke non het pen kalidet lo mati. Puvoiphit sitame election pu kopi ahormu, laso abang joike pen pudamlote, election ke lapu aphan helo pusi kadokave ta mane ningjeji, sitame ahokpet laso a-meaning de alam akarsik pen abang kopi kopuson nangli pen pithan peklar laso abang. Neli kachini ke ilitum democratic adet ke. India ta democratic adet lo. Democratic aron pensi det kachari. La democratic aron pen det kachari adim thu ke election helo akam kethenei. La helo rat kedo-an ta ha rong methe rat kedo-an duk tame plang tame latum la election abang alamthe chini peme nang la. Pupe te ilitum virpo lake. Chini pememe pen bang kethan tap aling ili kroidun lote lahei chokche. Lasi ilitum Karbi atum ta lapen hala akaprek Oxomiya atum ta election kheli nangji. Nang ta election khelidunji ma pusi nangkarjuju. Amethang ta ajat ne netum election kheliji. Kakheli pu ke kapathu pu aphan lake. Lake enjoyment aphan chot anat lake. Kapathu akam ke jasemet ke enjoyment. Pen e-ok pran ke chepemeji aphan chot nang lake. Emethang individual alam. Rat atum aphan kalidet kapathu pulo tangte. Lasi kapathu pu ilitum ningjever ma. Rat atum ta ahoklo lake kapathu lake kopine a-function pusi matha thurong. Matha thurong ma kemesen amonit aphan kangvai nangji akam lake pu. Elar council along, lapen assembly along, lapen parliament along itum alarsi hadak kaparjapdun nangji. Ante itum alar kaparjapdun nangji abang ke itum aphan mesen akam keklemji amonit aphansi ili ingvai nangji. Karbi Anglong ke ingvai thekthedetlo. Ingvai thekthedet pen ajok ilitum 1951 aningkan ke census along keklang Karbi atum detsi bang 100 amuluk angbong bang 68 Karbi atum do. Lapen bang 100 amuluk angbong tribe atum an Karbi ta lo hala da. Karbi lapen hala Naga, Mizo, Khasi, Kuki, Rengma, Dimasa, Boro, hisap et pen, lakha et pen itum 88, 100 angbong pen throk, kalilo, tribal do, 96 lo. 96. Tribal do an pangrum et te, 96% lo. 1951 aningkan. Ante halaso ahut la itum a-MLA, itum a-MAC, itum a-CEM, itum a-EM atum jongsi kethekser atum pu asonte, hala bang 100 angbong pen 88 Karbi atum, 91, 1951 aningkan dolo, 1951 aningkan dolo. And then non abang ke bang 100 angbong pen bang 100 ta Karbi pusi hisap un nangji apotlo. Ba tribe atum an pangrumpet amat, non ke bang 100 angbong pen bang 100 ta tribe saisi pusi hisap, alam pek, anoksa peklang thek nangji apotlo. Lapen itum adet ta keduk atum avedet nangji apotlo. Non ke itum Karbi Anglong helo keduk nei pusi statistics along, statistic la census selam ke mati. Economic census pu selam. Halaso ahut klangdetlo. Economic pulote poisa tangka kedo hadi. Lason ala aphan a-census dolo. Halaso ahut keklang ke Karbi atum helo keduk neilo non. Na, aphrang duk de muchot. Aphrang ke 1951 aphrang ke itum. Acha. Itum arecho ta do. Klar neli ning do. Netum arecho, netum hem ta vang titi Karbi arecho. Alangli atoi ani chevan-o titi. Ser alek si nangkachethon titi latum. Nangke-i titi, ser alek si. Recho abang ta, lapen hala atoi ani pinpo atum anta. Neli non anta ning do. Athema neli pesar ke pinpomar lo apot, Kathar sarpo lo apot. Amatsi netum hem vang titi halatum anta. Erklar titi. Ekdom prungsip titi jo kadokave ta he la recho kadokave ta. Ingsamri monit kaphere titi. Jan aman. Ko-an arleng he aman kipi he. Lason jo adung ke dam ba chekreng tahai he Karbi atum, rat atum ke ko-an. Non ke Karbi recho ta thangta kalidetlo non ke. Non ke Karbi recho ta dak council aphansi kaphere thu alangli ta non ke. Lapen thangta kam akeme ke alangli ta klem un-edetlo. Papeklem ke un-edetlo, kethekthe apotlo, council atum kethekthe apotlo. Lahelo lasi election ahut ilitum monit kangvai thekthe apot, elar kangvai thekthe apot. Lake kakheli akam kali, lake serious alam lake. Serious, mane sodak alam lake. La election puke sodak akam lake. Sodak akam apot sodak pensi klem nangji, kakheli kali lake. Lasi rat atum anta election ahut pulote jasemet hala election kipi arni thu ke, vote kipi arni ke hor ta junjedet nangji. Hor junjedet nangji ante kipidun peme thekji pulote aphrang arni pensi hor ta junjedet nangji. Athema hor jun varelote kipi arni ke athik thete thur un-edetji mene. Vote ta pidun un-edetji. Ako hor kangri pen ke vote kipidunji aphan kelutdunji pu ke bang kroikreji mati. Lam ningje thek peme me jat po, jat po anke. Koirok po lapu me therak memeji mati. Lasi election ahut thu ke non sirkep arnisi voting, vote kipi doji pulo. Ante sirkep nerkep arni pen thu ke hor ta junje det nangpo. Throksi nerkep arni pen thu ke, sirkep arni anke hor junje det masi lo. Lahelo lapen chothap thedet masi lo. Chesik ding ni, ya, sodak akam ni keklemji do. Ne la komat ma, ya, kam komat ma Karbi lapen Inglong arat atum aphan kachinghon, laphan helo te, netum, ne ingvaiji pura, itum voter kedo-an atum Karbi atum ta lo. Tribal kedo-an ta lo, Khilonjia Ohomia atum ta lo, Adivasi atum ta lo, lapen hala Gorkha atum ta lo, Gorkha atum aphrang ahut mane ne chainong dopikpik. Aphrang pen do 1951 aphrang pen do, la 1938 aphrang pen do ajahak atum. Halatum aphan ta netum langpon nangji pusi netum pulo APHLC pen ke, lasi la tribe kedo-an, Khilonjia Ohomia kedo-an, Adivasi kedo-an, lapen Gorkha atum kedo-an. Latum aphan kelang thekji, kam akeme keklempi thekji, latum aphansi non ingvai nangji ilitum. Ason kaprek ke chingki ra development pune, poisa nangpiji puji, poisa ke ronbomlo, la BJP atum ke poisa ke ronbomlo, la ilitum aphan, rat atum aphan poisa ke pipedetlo mati, contract ta pipedetlo ke, sakori ta pipedetlo ke, laso alar si non ke hala kopilo ne Kisan tangho, lapen hala Orunodoi tangho, pu heihui poisa lapen hala Lakhpati Baideo tangho, laheihui ke laheihui poisa keron ke la election ahut kenam aphan lake. Kachonghu apoisa lake. Rat pen ka, rat atum pen kithi kachonghu apoisa lake. Lasi hedi neli pejut ke na, lasi rat atum la poisa abang cho-endun tame pulo. Endunlo lake. Athema BJP atum apoisa kalidet ke lake. Rat atum poisa pinak ke. Cho-endunnon mate vote kipi abang ke lake APHLC aphansi pinangpo. Ano. Accha sir, tangte non nangli pen than peklarlo election labang ke jasemet pen keja abang, mesen keja abang kangvai. Si la mesen keja abang kangvai thekji mate kapangthek thekji labangso abidi abang nangli rat aphan isi non than. La arong arong ta hala leader atum ke chechiniji mati di, lam kethan komatlo, lam keme kethan nai, ahok alam kethan nai. Halatum aphanlo, netum APHLC ke non anta netum pachobei pe. Kapachobei alam ningje lo atengsi netum than vare. Netum hala PGR, VGR eviction ta nelitum 2015 aningkan pensi memorandum kipilo laso alam. Council atum latum eviction sedet. Si netum pulo, la eviction ji te council atumsi eviction nangji lake. Aro, a law along ketok do. Assam Land Revenue Regulation along ketok do lake. Lasi Assam Land Revenue Regulation along ketok do lapen hala Rule 18 along hala dak ketok do lake eviction ke council atumsi eviction nangji pulo. Lake state government ke eviction un-e lake halatum amat halatum ke eviction ji ajakong ave. Lasi halaso ahut ta inut a-minister abang, Minister Pegu ma jong vanglo lake council atum akam lake pulo mati di. Amat ilitum amonit atumsi APHLC aphan kapiphukji nong nong si halatum klemlo. Halatum ke, ha, Assam government alongsi kipudamthu eviction nangji pu. Assam government ke ajakong avedet. Amat Karbi atum, ajahak atum, haladaksi ilitum ajakong kechehodai damthu. Lasi lason ke kapachobei kaningje atum lo ke diante. Ne lason atum aphan ke election ahut ke lake vote pinolo lake. Lake non pensi kapachobei lake. Mo aphi ta pachobei bomji la. Lapu ya, lasi laheihui la netum chinidet, chinidet pisa, pita ako klemdunthu te, teng-ai titi mati ajahak atum. Chinidetlo lake land and revenue, longle lapen khajana kirum karbar, longle apatta kipi, longle kahisap, longle kipun, la kadokave ke lake council atum akam lo, Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council akam lo lake. Lapen hala kachar seta North Cachar Autonomous Council atum akam lo. Ha Bodoland ta lake Bodoland atum Boro atum akam lo lake. Lake state government ke lake pe-otdun long nangnelo, ke-otdun long, halatum ke nang-otdun ingtungpiklo lake. Itum a-power kithi pondet, thik halatum ke aning dokpiklo. Lasi halatum along damra, chehodai damlote poisa ta ako longthu titi lake. Seta lake kilu akam lo he, ilitum kopulo, kachejor lo he. Itum a-power lapen itum alongle aron ta kachejor dam cheplangdetlo hadak lo. Lasi lason atum aphan ke ili kroi nangne ke ante. Ako ilitum theklonglo la, BJP atum ta netum development son klemlo, son klemlo pu. Development klemlo pu amat non itum tovar ave rong ke. Rong bethe ke non asap tovar ave, lapen ahem ta atumi atomon along ta ako rudun thupiklo ke di. Aphrang pen jongsi ha plain district atum ason, halatum ke autonomous ta avelo, autonomous council ta. Seta amonit atum abang me muchot apot, non ke hadak ke la inghan pen kivit, lapen ke ting hop krei, asarnung abang ting hop krei, lapen ke inghan pen kivit arpong chek pen keselam, lapen floor abang hala kangni adim alongle ke lake longle jongjong chot anat titi, longle kangmi titi. Lason ke bang plain district avelo. Ante itum council atum la aphrang pen kehai a-MLA, MAC atum heihui jongsi kam klem peme asonte, ba non kedo atum ta, non itum BJP atum ta kam klem peme asonte, pachobei be asonte, alanglitum hala Karbi atum non ke cement pen harlong pen ingchin pen kekim ahem si dolongji apotlo. Non ke dolongledet bomlo non anta. Hala hemso keron ta lata BJP nangdunde pin, dunde te hem nangpipe pu. Ako pithudet ta papetangtedet lason. Contract mansi ke. Contractor kipi si kapikim keplangdet non ke. Abinong ke lake aphrang ke RLEGP pu a-scheme lo la. Non aphi MGR pu mayang Mahatma Gandhi pulane, hala Indira Gandhi pulane, a-scheme pensi la hemso kekim ke akam keklem mati Indira Gandhi ahut arokom la kecheng. Neli ta klemdun lok la, ne project director idu. Lapen aron abang ke la contract pidun lake. Amethang si pachikim nangji. Non ke contract pidet abang ke, dak ta. Lake chokchelo ke, ante lake pachobeilo ke. Amat ahem petangtedet titilo. Akam abang ke. Lahelo lake pachobeilo, ante lason atum aphan ke ingvai nangnelo. I vote pi nangnelo latum aphan ke. Lahelo ke kachini nang election pulote lake. Kam thedung lake. Kakhela akam kali lake. Kehai J I Kathar pen ajok, la election la kopi ahormu, lapen ke kangvai nangji kopuson, lapen ke alanglitum asong pen, labangso election mate labangso keja abang kangvai along, konat kopisi kaparjap nangji ma labangso alam itum angton nangchini pon longlo. Lapusi non la kadokave alanglitum chethan pon long tang alam an seta nelitum thek pon longlo. Si kejutsi neli alangli sonsuri asai angbong do-an pen seta nelitum la karchinen pen aphan apor nangchipin apot alangliphan ta choro parpiklo sir. Lapen ke nanglitum la kadokave rat atum la kachinang lang atum aphan seta puthot kachinang atum pen kadokave tame dumi thakme kardom nangpajirthulo, kardom.